ZRA lam pan ahi zongin ah, galkap ahi ciangin ah, galkap tektek, pasal vai takin kici leng, nong suk khak kei nak uh leh mipi, no zong a phoihsi khat, ko zong Min Aung Hlaing a do dinga a kipan phoihsi khat ko ciangin ah hong do lo ding. Ahi hangin ah nidang danin ah hong simmawh in ah nong khoih khak nak uh leh pen no a dinga i Zogam ah mun om lo ding. Khauh tak mah a, galvai mah a, khauh tak a hong kinawk ding hi cih pen, mipi tung ahi, a kuakua tungah a kivaikhak nuam hi hang. Mipi pawlkhat in ah kei tawh kisai kei ci in ah, kingaihsun in ah, ei si kei peuh leng, ei innkuan nuamsa peuh leng, ei bawng teng, ei a taihuai teng nuamsa peuh leng ci in ah, ngaihsutna angsung khual, ama angsung bek a thei mi pawlkhat ki om in ah, tangthu tomcik no khat bang gen pak leng, nupa khat a pasal khuapi sung pai ding hi in ah, a zi in ah, zu sathang, i inn ah zu tam lua in ah, zu sathang lei o a cih leh, a pasal in zong, zu sathang lei ding cih, zusa in na za citciat in ah, zusa in pen zu sathang a cih pen lau lua. Lau lua ahih ciangin aklui kiangah va pai in ah, u aklui aw, zu sathang ci, kei lau lua ing, tua zu sathang pen bang cih ding ka hiam? A cian ngian hong pia in hong huh in ci a huhna va ngen leh, aklui in zong, akthang hi lopi, zu sathang hi, kei tawh kisai kei, pai o ci in ah na hawlkhia leuleu hi. Lungdam e. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ကျွန်တော့်နာမည်ကတော့ Gideon Kim ဖြစ်ပါတယ်။ အခုလို ပြန်ဆုံရတဲ့ SDB Bank ရဲ့ ဆရာတို့ရဲ့ စကားပြောတဲ့ဟာကို နားထောင်ခွင့်ရတဲ့အတွက်လည်း အထူးပဲ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ SDB Bank ကလည်း ကျွန်တော့်အနေနဲ့ဆိုရင် နွေဦးတော်လှန်ရေးအတွက်လည်း အင်အားတစ်ခုပါပဲ။ ကျွန်တော်တို့ အရင်ဘက်က ဟို သွေးကြွေးဆပ်ဖို့ ကြေပြန်ပေးစို့ fundraising မှာ ပြည်တွင်းပြည်ပမှာ အလှူဒါန်းပေးကြတဲ့ အယောက်စီတိုင်းကို အထူးပဲ ကျေးဇူးတင်ရှိတဲ့အကြောင်းကို ပြောကြားလိုပါတယ်။ နောက် Taingen taipuai vai tawh kisai a mahamei li teng in ah fundraising zonna ah sum hong piakhia gamsung gampua om mipite tungah mimal khat ciat kim tungah a masa in ah lungdam hong ko nuam ing. In ah tuni a songtat taipuai a ding a mate, i dan a kimuh khop theihna ahi zong, sum zonna ding ahi zong in ah, online tung pan ahi zong in ah, gamsung gampua ah a om mipite thuman thutak lamah a mapang a ding mipite tungah lungdam hong ko nuam ing. Tuni ciang dong kum nih le a lang bang pai ta in ah, gimpi tawlpi a hong dinpih tentan lai mipite tungah zong nakpi nakpi takin ah ko mipi galkapte in ah lungdam hong ko nuam hi ung. In ah i gualzawh nadingin ah a tawpna gualzawhna i ngah nadingin ah thautang tampi mah kisam in ah, miuh teng taihpuai, sakhan teng taihpuai i te i sinnuai zawh nadingin ah zong thautang tampi mah kisam a, mipi i lunggulhna gualzawhna ngah nadingin ah mipi tha mah kisam a, mipi galkapte thahat semsem nadingin ah mipi tha mah kisam ahih manin ah, mipite in ah a tawm a tam ci lo in ah ei i hih zawh zahzah pan pangkhawm ciat leng a sawt lo in ah i gambup in ah suahtakna ngahna ah eite zong a kibang in ah suahtakna ngah zo ding hi hang cih kigen nuam phapha hang. Pangkhawm nuam taktakin Piakhawm nuam tek hi lehang haksa lo hi, mihau sum nei tampi tak om hi i gam sungah zong. A teng tul tul a, a pia zo ding zong mi tampi tak om hi. Ko tu laitakin ah mipi galkapte in ah ka sepna uh pen ko innkuan ai bek hi lo, pawlpi khat ai hi lo, khua khat ai hi lo, i minam ai bek hi lo, i gambup a Kawlgam bup a tan 50 valte i lunggulh i ngah theih nadinga gal kido hi a, a kipiakhia hi ung in ah, tua ko i kipiakkhiatna i ka kisap uh, ko i gam sung gam ah ka omna uh ah galdo nadinga a kisam mipite in ah a vui a tang tawh nong panpih nading uh leh kuamah ciat in ah pangkhawm leng haksa het lo ding hi cih pen kigen nuam phapha hang in ah, uital lam pan hi leh zong amau tua zahpi a van lam sim loh pen tha nei nawn lo uh hi. Tua ahih ciangin ah sakhan khat pen nai 1, nai 2, nai 3 sung bangin a teng zo leng pen amau zong sitku pen a tung zo peuhmah hi lo ahih ciangin ah, sakhan teng nadinga a kisam thau hoihte zong sniper tu laitak bang hi leh a hoih zaw deuh let 5 bang a yi pawh kisam mahmah hi. Tua sniper let 5 bang om leh pen sakhan teng nadinga ahi zongin ah, taihpuai bawl nadinga ahi zongin ah, mission khat peuhpeuh ah nakpi takin ah hi yau mu om mahmah hi. Sniper hi namte pen teng 300 pan a tungsiah cih danin ah om in ah, ei i kizoppih lanciang tawh mate, puaisate tawh kisai in ah, a man pen tua danin ah bang khat in ah mihau khat in zong a pia zo lua hi. Hihte ciangin ah hihte pen tu laitaka a dawkkhia lian pen Russia bawl hi in ah, nakpi taka thi yau mahmah. Khua sungah miuhduan taihpuai a ding zong kisam mahmah. Tun khua sungah bang hi leh a za lian tete bang pen kiphasak pian uh ahih cianga tuate zong a kihawi khinkhian, kimawksuk nai lo. Sniper zong om leh tampi taka i hih nop penpen uital lamte a kihih thei ziauziau ding ahih manin ah, mipite in zong sniper let 5 kisam ahih manin ah, tuate nong piak nading uh leh nong panpih nading uh, hih nong piakna hang un ah i gambup a ding, i Zogam a ding in ah suahtakna lampi nai semsem ding ahih manin ah, ko mipi galkapte in ah luangkham lianga ka kipiakkhiatna uh in ah a kisam khuttawite mipite in ah nong guat zawh nading uh leh nong piakkhiat zawh semsem nading un ah hih pan zong thum nuam hi ung. Kipat a kipan in ah tuni ciang dong a vui a tang a kisam bangbang nek le dawn hong tasamsak lo, hong piakhia gamsung gampua supporter-te, mipi khempeuh, thuman thutak a deih mipi khempeuh tungah nakpi takin lungdam mahmah hi cih hong gen nuam phapha ing. Na kei lam panin ah a tawp thukhup nadingin ah paulap kul sese lo a, hih gambuaina hanga mapang khempeuh mai pan nop nak leh, pek khat pek nih i piak nop nak leh, i pilna i siamna tawh ei zong, thungetna tawh ei zong, a tuamtuam tawh i pankhop nak leh paulap kisam het lo hi cih pen mipi kivaikhak nuam hi hang. A kuamah tek in ah pangkhawm hi leng gam hoih leh nuam a sa ding pen mipite mah hi. I gam sia leh haksa a sa ding pen mipite mah hi. Tu laitak in ah mipi pawlkhat in ah kei tawh kisai kei ci in ah kingaihsun in ah, ei si kei peuh leng, ei innkuan nuamsa peuh leng, ei bawng teng, ei a taihuai teng nuamsa peuh leng ci in ah ngaihsutna angsung khual, ama angsung bek a thei mi pawlkhat ki-om in ah, tangthu tomcik no khat bang gen pak leng, nupa khat a pasal khuapi sung pai ding hi in ah, a zi in ah zusa thang, i inn ah zu tam lua in ah zusa thang lei o a cih leh, a pasal in zong zusa thang lei ding cih, zusa in na za citciat in ah, zusa in pen zusa thang a cih pen lau lua. Lau lua ahih ciangin aklui kiangah va pai in ah, u aklui aw, zusa thang ci, kei lau lua ing. Tua zusa thang pen bang cih ding ka hiam? A cian ngian hong pia in hong huh in ci a huhna va ngen leh, aklui in zong, ak thang hi lopi, zusa thang hi, kei tawh kisai kei, pai o ci-in ah na hawlkhia leuleu hi. Tua ciang a zusa zong om khong thei tuan lo ahih ciangin ah vok kiangah va pai in ah, u vok aw, zusa thang ci, kei lau lua hi veng, ken bang cih ding, hong huh in. Tua zusa thang pen bang cih ding ka hiam ci. A vok in zong den a ak cih dan mah, vok thang hi zenzen kei, zusa thang hi, kei tawh kisai kei, pai o ci. Tua dan mah bawngtal kiangah ci leuleu. Bawngtal kiangah, u bawngtal aw, zusa thang ci ve aw, kei lau hi veng aw, hih zusa thang pen ken bang cih ding ka hiam, bang ci kidal ding ka hiam, bang ci kikep ding ka hiam a cih ciangin ah bawngtal in zong a mai-ate cih mah bangin ah, bawng thang hi zenzen kei, tua pen kei tawh kisai kei, zusa thang hi, nang tawh kisai hi, pai o ci-in ah hawlkhia in ah, a pasal hong tun tak ciangin ah zusa thang lei takpi in ah a inn nuai-ah hong kam uh, hong siah uh. Zan kim laitakin ah tua zusa thang pen hong kisai lak in ah, hong kisai tak ciangin ah a zi pen lawp lua in ah, zusa awk ei ci-a a va delhsuk leh zusa na awk lo in ah gul khat na awk. Tua a gul awk sunsun zong a mei lamah na awk lailai ciangin tua numeinu pen tu pah. A khe a tuk tak ciangin ah zato hong tung uh. Zato hong tun tak ciangin ah siavuan pa in ah, na zi pen a tha bei ding ahih ciangin ah tha om theih nangin ah hong vaihawm o ci a pasal a vaikhak tak ciangin ah, a pasal in ah inn a va ciah tingteng in ah tua ak thang hi kei, kei tawh kisai kei, zusa thang hi a ci pen a aklui pen go in ah a zi tha om nang bawl hi. Tua khit ciangin ah zato hong tung leuleu, na zi pen khuaiseih kul kha ding ahih ciangin ah sum tampi na kiging o ci-in ah vaikhak leuleu. Tua vaikhak leuleu tak ciangin ah sum nei lo ahih ciangin ah lungkham pipi in ah hong ciah in ah a vok hong sehsat in ah zuak in ah tua a sum ngah teng tawh zato hong pai leuleu. Siavuan pa in ah dah takin ah lungnuam kei ei, na zi a tu gul pen a gu pha mahmah ahih ciangin ah na zi pen honkhia zo nawn kha ngei ci-in ah zato panin ah a zi luang tawh hong ciah in ah a kuasa dingin ah tua bawngtal pen hong go leuleu hi. Hih tangthute i et tak ciangin i gen nop bulpi in ah kei tawh kisai keng a ci teng mah in ah thuak in ah, kei tawh kisai kei, kei vai hi kei, nang vai hi a ci teng mah in ah hong sihlawh hi. I cih nop ciangin ah hih Kawlgam bup, Kawlgam siatna huhau in ah van man khanna hangin ah kei tawh kisai kei i ci thei hiam? Min Aung Hlaing i gupna hangin ah en datsi a man tawm zaw deuh in i lei tuan hiam? Tua ahih ciangin ah hih pen kei tawh kisai kei cih theih om lo a, kei tawh kisai kei cih-in ah i kitheih bawl semsem leh a semte in hong sem lel inteh, ni khat ni ciang gualzo lel inteh, ei sep kul sese kei, ei sep hang bangmah thi a om uh om kenteh, bangmah khiatna om tuan kenteh i cih zenzen khak leh hih i Kawlgam haksatna pen sauveipi thuak semsem dih hiang. Saupi a siat leh a thuak ding pen mipi mah hi. A hoih semsem leh nuam a sa ding, a gah lo ding pen mipi mah i hih ciangin ah pangkhawm in ah, sawnkhawm in ah kipumkhat hi leng hih hun haksa pen kum nih leh a lang i thuak pen thuak lah mahmah i teh, sauveipi i thuak nop kei leh thuman thutak a dinga galdo mipi galkapte panpih tek ni. A PDF Zoland bek ahi tuan lo, mun khempeuh ah a om PDF khempeuh, CDF khempeuh, mipi galkap khempeuh, Min Aung Hlaing a do khempeuh i panpih nak leh i Zogam a dingin ah ZFU PDF Zoland a diakdiak in ah panpih ni. Min Aung Hlaing a do lote sum i piakpiak sangin ah min khawng ah revolution ci-in ah tawlanyi min khawng pa giap guap in ah Min Aung Hlaing a do vet lo kipawlna pawlkhatte sum i piakpiak sangin ah tuate a dingin ah i hun i vai i bei sangin ah Kawlgam pan a paikhia, Kawlgam haksatna thei vive, gam tuamtuam ah a tung mipite in ah i Kawlgam mite in ah a haksat thuakna uh en en lai ding i hiam? I naupangte in ah pil sinna hoih taka a sin theih lohna uh hih ci bangin en en lai ding i hiam? En koi mun pan hanciam thei, en koi mun pan sepsak thei, ei koi mun panin a mapang thei, mapan theihna, sepkhop theihna tampi tak om hi. Ei mite in a paulap kisiam lo mahmah in ah, ken mi bangin sum nei keng, kei mi bangin hat nawn keng, no bangin ah tha le ngal nei nawn keng ahi zong, zi nei khin ing ahi zong, kei tapa khat neih sun hi ing ahi zong, paulap tuamtuam kinei hi. Ahi hangin a na khat peuhpeuh i sepnop nak le paulap kisam sese lo hi. Tu laitak ko mipi galkapte in ah ka nuntakna uh luangkham lianga ka kipiakkhiatna uh in ah paulap om lo hi. Paulap zang nuam hi leng, zong nuam hi leng, ko zong ka nu le ka pate uh a ngai lo hi lo hi ung. Innkuanpih u le naute a ngai lo hi lo hi ung. Nuam takin a nipi nisimin ah kikhawm nuam hi ung. Lawm le gualte tawh zong vak khawm nuam hi ung. Nu le pate i an huan meh huante kine khawm nuam hi. Nipi nisimin ah tanaute tawh an ne khawm nuam mah hi ung. Ahi hangin ah tua teng khempeuh nusia in ah paulap a cih khempeuh pen el ngat, nung ngatsan in ah hih thuman thutak a dinga ma a kipang ahih ciangin ah kote i mapanna dingin ah, thahat theihna dingin ah, i gambup in ah gualzawhna ngahna dingin ah mipite in ah a vui a tang tawh a kisam tuamtuam tawh nong panpih nading un ah a kuamah ciat gamsung gampua om mipite tungah huhna hong ngen phapha hi ung. Tuni ciangtan a gim a tawl mapang ZFU PDF Zoland ah support a kandah laih khempeuh a nasem, ei i munsan tek pana nasem, mindawk lo a nasemte ei zong, mindawk a nasemte ei zong, mipite ei zong, mindawk a hong piakhia le minsel a hong piakhiate khempeuh tungah lungdam mahmah hi hang cih, mipi galkapte, mipi galkap bup tangin ah hong gen ing. Uihtalte i hong zat pen tu laitak pen tui i awng lo me. Tua khit ciangin ah tui ciang awng lo me. Tua khit ciangin ah tui kuai awng lo me. Tua i tak ciangin ah ei mipi hi ta leh, mipi galkapte hi tak leh kuamah tui i thei lo ding hi hang. Tui i le hang kum 70 i thuaksa haksatna pen hawm thawh huai peuhmah lo hi. Tuate thuak kik nuam lo hi hang. Gambup a dingin ah CDM a la veuveu huanthante i nuntakna hong khual un. Gambup a dingin ah luangkham a mapangte hong khual un. Kote zong CDM huanthante ahi zong, ko mipi galkap a dingah a kipiakhia ahi zong, hih tawlai hi a mapang khempeuh ahi zong, inn lum lo lum ah a om thei nawn lote khempeuh inn lum lo lum ciah nuam ta hi ung. Inn lum lo lum ka ciah semsem theih nading uh in ah gualzawh nadingah a kisam, a vui a tang, a sum a pai hong panpih un. Tua panpihna kisam hi ung. Tua hileh ko zong gambup a khangno khempeuh zong inn lum lo lum ciah thei dinga, gambup buaina hanga mapang khempeuh zong inn lum lo lum ciah thei dinga, gamdanga om i Kawlgam a ngai mimal kim khat ciat zong inn lum lo lum nuamtakin hong ciah thei ding ciangin ah mapang khawm ni, kipumkhat ni cih mipi tungah hong vaikhak nuam ing. Nakpi takin ka lungdam. Lungdam mahmah ei, Sia Gidong Kim. Hih bangin ah kim takin ah gentehna tuamtuam tawh hong gen, Sia Gidong Kim, mate, Commander Gidong Kim tungah lungdam mahmah hang. I gengen mah bangin ah Kawlgam suakta lo a, Zogam zong suakta lo ding. Kawlgam khempeuh suakta lo a, Zomite zong suakta lo ding. Ahih ciangin ah mapang khawm ni, hih tawlai hi peh a sawt lo a zo ta ding. In ah, i thasan ni, sem khawm ni, hih khawm ni. Bang hiam cih leh, hih i naute, Sia Gidong Kim le i naute zong, amau zong inn lum lo lum nusia, nu le pa i an lim mate, an huan limte nusia, in ah sangkahnate nusia, cih bangin ah amau pi sem muh tampi tak, piakkhiatna tampi tak tawh amau a kipiakhia ngiat, tua bek hi lo in ah a nuntakna uh zong a piakhia ngiat nung deuh mahmah zong, i sanggampa khat hong nusia, tua bangah a nuntakna ciang dong uh a vekpi amau i a kipiakkhiatnate en zong i hih zah in ah, i hih theih zah in ah, mate, i hih theihna panin ah panpih ciat ni ci-in ah a thakin ah ken hong hanthawn nuam lai ing. Gidong Kim lungdam mahmah. In ah tu-in ah, dotnop a om leh mate, mipi lam panin ah Sia Ki Dawng Kim ahi zongin ah, ZFU lam ahi zongin ah, dotnop a om leh hehpihna tawh mate, khut hong lam le uh teh. Dotna le dawnna hun hi sak ni mate. Om diak vai. Kam tawh gen thiam nop kei le zong mate, i chat box sungah ngal le uh teh. Ok, Sia Thomas Mung, hun pia dih ni. Sia Ki Dawng, nunga i taingen taipuai zawh maw? I taingen taipuai zawh, tua taingen a, i uitalte zong pawlkhat a tai a ci tawh, pawlkhat in a om lai a ci tawh, a kibeh lo a ci tawh, kici ngeingai in tua pen nau sung a ci ni, taingen taipuai zawh, i nau sung a ci ni, tua lam a nau sung a ci ni, gencianna khat nong nei diam? Lungdam ei le, Pu Thomas, hi dan a dotna nong neih theih. Ina, taingen taipuai khit ciangin ah, uitalte pen Kawlpi lam pana 80 bang kahtote pen a ciah khit ciang, tawm bel, a ena bel tawm, kibehlap inteh, tam khol kenteh, 10 ciang khawng, khatseih khat ciang khawng bek kibehlap inteh. Ina, kal khat sung, kal khat val sung ciang bang pen, pusuak ngam lo uh maw. A sungah, amau sep ding kisam tampi tak om kha ngel in cinah zong a inn uh zong sia mang ci mai ni. Ina, i a niam lama a teng zong sia mang ai cianga tua teng buahna tawh hin cina tun bel nauhsuang te dena, nauhsuang a bel tun a lam gei ah om uh suak ve maw. Ina, hi taingen taipuai hangin a zong tai giat tai kua ai zong, taingen ai zong, sumdon pen, khauh nawn lo ina, mawtaw, mipite tung pan mate kiza in tua khit a kipan tua lamate zong ai zong ina nuamtuam mahmah cih hong gen uh ina. Tu laitak bel, 30 pan 50 kilak khawng om thei in te maw. Ina lau mahmah cih bel a kilatna bel nidang ina Lungchong i bel kin bel palik bek koih ina tun bel galkap bek lian om cih dan. A lau mahmah lam uh bel kilangkhia mahmah maw. Tu laitak bel a taingen lampi dungah, hong tuak suk kik ta uh cih hi. Oh, lungdam ei, lungdam ei. Tua hi ei zak nop i uitalte pen mailam mana mun i piak lo ding hi lo. En a mo a ding mun zong om nawn lo maw. Tun a mo zong, a cimawh mahmah ta hi uh e maw. Mo zong. En tua ciang mipi galkapte mah nong hat ding uh leh mipi galkapte mah ina, mun nong lak tohtoh ding uh. Lungdam ei, dena na thugen khat sung pan zong tha ka ngah pen bang hiam cih leh tu hun pen, ei sungah zong thau tawi tomtom om maw. Ai zong a pen, misong minong lai a do taktak teng mah mipi ina i support ding. Tua hi nidang pen ka gengen maw. In tua pen bel tha ngah pen ing ina. Tua ciang mipi ten zong kua, mipi galkap sung pan ai zong ina, minam galkap sung pan minong lai kuan do pen hiam cih tawh en ina deihtaka tha i piak ding le i panpih ding. Tua mahmah dena na thugen sung pan tha ka ngahna maw. En tua khat gen nuam ing ei, lungdam ei, Commander pa. I, ei diakdiak pen mipite vaikhak nuam hang mate, gam sung gam pua om te zong ina, tawlai hi a kihelte hong gen sia den keite, kei le, namsia a gumte ci ni. Namsia a gumte hi te ina mipite ina nong theihpih mahmah ding uh ina ZFU PDF Zoland ina a kidinpih pen Men Aung Hlaing a do khempeuh tawh kipawl theih sawm ding. Tuate tawh liak, tuate cih om hi lo. Lampi kibat ahih nak leh ton theih sawm ding cih a kigel hi. Men Aung Hlaing sim loh ZRA ahi zong a dang phuaisi khat peuhpeuh pen do ding pen kisawm ngiat lo hi cih pen mipite in ah nong phawkpih ding uh. ZRA lam pan ahi zongin ah, galkap ahi ciangin ah, galkap tektek, pasal vai takin kici leng, nong sukkhak kei nak uh leh mipi, no zong a phoihsi khat, ko zong Min Aung Hlaing a do ding a a kipan phoihsi khat ko ciangin ah hong do lo ding. Ahi hangin ah nidang dan in ah hong simmawh in ah nong khoihkhak nak uh leh pen no a ding a i Zogam ah mun om lo ding. Khauh tak mah a, galvai mah a, khauh tak a hong kinawk ding hi cih pen mipi tung ahi, a kuakua tungah a kivaikhak nuam hi hang. Bang hiam cih leh, amau pen kum 30, ei pen kum 2 le lang. Ei a ding a i pate ei ve. Pa lungsim hong nei uh leh pen, hong pantah uh hi leh pen, hih tawlan hi a hong nawngkaisak lo uh hi leh pen, nakpi tak a a kithahat mahmah ding hi. I Zogam sung, i Zomi sung kipumkhat mahmah ding hi. Tun pawlkhatte in ah vai khat peuh om leh metdok in ah i minam sung buaisak nading, minam vai a metdok, i Zomi min pen marketing a hong zang in ah metbawl pawlkhat om hi. I minam min pen a metbawl pawlkhat om hi. Tua dan a makai khat le nihte zong, ahi zong mipi gam sung gam pua omte in ah, a diakdiakin i gam sungah hih i Kawlgam a omte in ah, PDF Zoland pen hong panpih mahmah hi cih pen gamdang a om mipite in nong theihpih mahmah ding uh. Online tung bek ah, bangmah a thei lo in ah, ci mai ni in ah gamdang a tun ciang a, hi a kisak mahmah pawlkhat, bangmah a thei tumteng lo pawlkhat in ah, ciakciak bek hi in ah, tuate tungah mipi in ah thuman thutak pen bang hiam cih pen, lungka lo in ah, kua um zaw ding, koi um zaw ding cih pen in ah, lungka lo in ah, Zoland Page pan ahi zong, Zoland Voice pan ahi zong in ah, tuate pan a thu kigente hong na ngaihsak un ci in ah, mipi gam sung gam pua omte hong thum nuam ing. In ah, mailam ciang ahi zong, tu laitak ciang ahi zong in ah, Min Aung Hlaing sim lo pen thau muk kingat lo ding hi cih pen, kamciam hong pia nuam ung. Ahi hangin ah, kua kua ahi zong in ah, ei i tawlan i sepna lampi hong nawngkaisak, kua phoih kua phoih ahi zong in ah, a nawk ding in ah a kigingsa in om ung cih pen, hong gen nuam masa ung. In ah tua ciangin te mipite in ah thuman thutak kan ni la, i panpih, i piakkhiat, i dinpih kua hiam? I dinpih phoihsi in ah kua do hiam? Kua tawh pangkhawm hiam? I sum i pai i piakkhiatte in ah sem takpi hiam? A vui a tang lei takpi hiam? Tu laitak pen minam vai hi lo hi. Biakna vai hi lo hi. Gambup buaina hi. Ahi ciangin ah nam neu lungsim nei kei ni. Nam lungsim pen nei lo kei ni. Bang hiam cih leh tua hun hi dihdih lo hi. I sep masak ding pen i gambup suahtak nading sem masa ding hi a. Tua khit ciangin ah a banban a hong paito ding hi. Tua pen mipite in ah nong telsiam mahmah ding uh leh tu laitakin ah gambup ah a kimapang ahi tawlan i sungah mapang khawm tek ni cih, hong cial nuam ing e mipi khempeuh. Nakpi takin ka lungdam e.